Zaman hayır olsun, saygılı seyircilär. Hoş buluştuk. GRT kanalında "Gagauziya gün-gündän" programası büün dä herkezinizi selämneer. Studiyada büün işleerim bän, Alöna Terzi, musaafirimiz şansora karşımızda. Hem isteerim, saygılı dostlar, sölemää, ani büünkü programamızda olacek çok meraklı hem çok önemli herbirimizä deyni. Bu sebeptän hepsinizä teklif ederim bizimnän birliktä büün dä olasınız. Şindi ayırılêrız studiyamızdan, ama geeri döndüynän bän tanıştıracam sizi bizim büünkü programamızın temasınnan hem musaafirlän. Kalın bizimnän. Saygılı seyircilär, söledim, ani büünkü programamızın teması da olacek çok önemli. Herkeziniz şansora işittiniz, gördünüz, ani Bakannık komiteti seçti bölä bir karar, ani baba marta ayını adamaa anılmış türkologa, gagauz dilin aaraştırıcısına hem temelcisinä, folklorcuya Lüdmila Aleksandrovna Pokrovskaya. Bu yıl tamannayaceydı Lüdmila Aleksandrovna kendi 100-üncü yıldönümünü. Aramızda büün Lüdmila Aleksandrovna yok, ama hepsi insannar, angıları tutêrlar, angıları nezamansa karşı gelmişlär bu insannarın, tutêrlar aklında onun insan kalitelerini, insannık kalitelerini, onun yalpaklıını, yavaşlıını. Bununnan barabar isteerim sölemää, ani Lüdmila Pokrovskayanın katkısı gagauz dilin ilerlemesinä gerçektän paasız. O bulunardı o insannarın arasında, angıları koydular temel, bir büük hem kaavi temel, angısından sora biz dä, gençlär, büünkü gündä bizim uşaklarımız kullanêrız bu temeli. Büün bizdä studiyamızda bulunêr Beşalma küüyün istoriya hem etnografiya milli muzeyin uzmanı, Dmitriy Karaçoban adına muzeyin uzmanı Mariya Kapaklı. Mariya Stepanovna, zaman hayır olsun, hoş geldiniz studiyamıza. Zaman hayır olsun. Mariya Stepanovna, söledim seyircilerä, ani siz büün işleersiniz, çalışêrsınız Dmitriy Karaçoban adına milli istoriya hem etnografiya muzeyindä uzman olarak, ama isteerim açıklamaa burada seyircilerä, ani bu uzmannıktan kaarä Mariya Stepanovna Beşalma küüyü Mina Kösä gimnaziyasında gagauz dili hem rus dili uroklarını üüredici olarak götürer. Hem taa bir önemli büünkü programamıza deyni iş var, ani Mariya Stepanovna, siz oldunuz, üürenärkän Komrat devlet universitetindä Lüdmila Aleksandrovna Pokrovskaya sizi üüretti dä. İsteerim ki, eer bundan da başlamaa, Mariya Stepanovna, annadınız, nesoy bir insandı. Biz, gençlär, bän etiştirmedim, bän dä Komrat devlet universitetindä üürendim, bän etiştirmedim Lüdmila Aleksandrovna Pokrovskayayı. Ama hepsi, kiminnän karşı gelersin dä sorêrsın, annadın, nesoy, hepsi söleerlär, ilk ne söleerlär, bir küçücük, pek yavaş hem yalpak bir insandı. Sizin aklınızda nesoy kaldı? Siz nesoy tanıştınız Lüdmila Aleksandrovnaylan hem nesoy aklınızda kaldı bu insan? Bän isteerim sölemää, ani biz, kendi üürenmemi başladıydım Kişinöv universitetindä, Kreangı adına universitettä. Ölä oldu, yaşamak ölä döndü, ani bizä lääzım oldu ayırmaa, seçmää. Da biz üürenmemizi başardık üçüncü kurstan ötää dooru Komrat devlet universitetindä. Henüz açıldıydı Komrat devlet universiteti. Da bizim grupamız ilk grupaydı. Üürenmesini, işlemesini, çalışmasını universitet çekettirdiydi bu grupadan. Biz yoktuk taa baştan. Ama üürenmemiz bittiydi dä, diil nicä herzaman hepsi üürencilerdä, hepsi studentlerdä biter mayın bitkisindä, iyün, iyül, bizdä bittiydi dekabrdä. Neçin deyni başladıydı da, başlamıştı grupamız işlemää, üürenmää yanvar ayında, onu çeketmää, yılın başlantısıydı. Universitet taman açıldıydı o zaman. Da, da. Biz geçtiynän burayı, bän yalnız diildim, kumumnan barabar geçtiydik Komrat universitetinä. Bizim kuratorumuzu koydular üçüncü kursta Lüdmila Aleksandrovna Pokrovskaya. Bana bir, nu, biz işittiydik, ani var rus bilim insanı, profesor, taa Kişinövdan işittiydik, ani var bölä, ama ani olacek kısmetimiz o insannan tanışmaa. Belli ki ilkin student olarak, taa genç, hepsicii biraz tölä bakardılar, hepsicii ilkin, hepsicii dooru söleerlär, ani ilkin esap alardılar o insanda onun yalpaklıını, onun açık üreeni, o göreräk nesoy açıklık, nesoy açık hem yalpak insan senin önündä durêr, bilgilär bana geler, girerlär ilin. Orada bir tanä hiç senin fikirinä gelmeer, ani bu insan rus insanı, ani bu insan bir insan, angısı o kadaradan, deyecez, ani o çeketmedän onun başlantısı gagauz dilini üürenmää, o aazları, o çeketmeleri, o, это всё приобретённое, ona gelmä, ona. Bän isteerim sölemää, ani onun dersleri o kadar meraklı geçärdilär. Bän sora mı taa tölä açan, demeyecäm, ani o çok vakıttan sora mı, sora geçtiydi, ama açan uroklar bitärdilär da evä gidärdik hazırlanmaa zaçotlara mı, ekzamennerä mi. Bän tölä düşünärdim, sän bak, nesoy bu insan geçirer uroklarını. Bir büük katlı cümläylän, bän bunu vardır başka sırada söledim, neçin deyni bän buna pek şaştıydım, ani bir büük katlı cümläylän var nicä geçirsin iki urok, bir para. Bir çift urok var nicä geçirsin bir büük, 120 minut. Da biz hiç duymadık, nesoy geçärdi o urok. Neçin deyni o urogun içindä dallı cümlelär, dallı cümläylän biz işlärdik, dalsız cümleyä çevirärdik. Biz sadä cümleyi düzärdik. Biz söz paylarını geçärdik. İzafet konstrukţiyalarını, onnarın düzülmesini, onnarın var olduunu, yok olduunu, nesoy onnarın eri, nesoy eri kaplêêrlar. Bän ne taa tuttum aklımda, kendi bu yalpak sözünnän, nesoy o verärdi kolaylık herbirimizä pay almaa urokta. Herbir dialekti, herbir sözü o onnarı yazardı. Ne dediniz, angı küüdänsin? Yoktu nicä hepsimizi tutsun aklında. Angı küüdänsin, aklıma getir. Ya ne gözäl lafı söledin. Ya ne laf. Da bizä kendimizä dä. O takım bizi havezlendirärdi, o takım bizi götürärdi o bilim yolundan. Ani biz asılda ne duymardık, nesoy vakıt geçmiş, nesoy meraklı işlär o bizä annatmış, nesoy dalgalandırardı bizi, sevgi seçärdi bizim içimizä. Bir insan olarak, nesoy bir insan da sölediniz, ani kuratorunuzmuş, grupa öndercisi. Elbetki, grupa öndercileri tutêrlar baalantı ana-bobalarlan da. Sıkça mı telefon açardı mı, sorardı mı, nesoy bir... Çünkü kurator öndercisi universitettä üürenän uşaklara da, ani o bir ikinci ana. Sän yabancılıktan gelmişin, universitetä erleşmişin, olmalı, yurtta da yaşardınız. O nesoy, bu taraftan nesoy bir insandı? Bän isteerim sölemää, ani biz artık büük, hepsimiz evliydik. Taa çok, kaç, 28-30 kişiyädän bir grupa. Grupadaydık. Taa çoyu artık üçüncü, dördüncü kursadan evliydik. Belli ki, herkezinin duyguları, baalantısı üürenmäklän pek ciddiydi, pek beklämärdi ki, ani kurator çözsün bizim problemaları. Belli ki, bän tutmêêrım aklımda, ani bizdä nesoysa olsun problema da çözämesin ya da çözülämesin. Onun yalpaklıınnan çözülärdi hepsicii. O takım insandı. O götürärdi. Bana geler, ani onun götürmesi ölä ilindi, ani orada yoktu da nicä olsun persengeli, zorluklu yollar olsun o takım. Onun için fikirimizdä benim fikirimdä, benim içimdä kaldı bir küçürek, yalpak, bal gibi tatlı sözlü bir insan. Programanın öncesi, saygılı seyircilär, biz Marya Stepanovnaylan biraz lafettik da, Marya Stepanovna söledi, ani işittim oluşların birisindä bir gözäl kelime. Bän dä onu yazdım, isteerim okumaa sizä: «Русская дочь гагаузского народа». Dooru, bän dün, bizdä küüdä oldu мероприятие, angısına katıldı kultura izmetçileri, bilim uurundan izmetçilär. Dokladların birindä işittim o kadar adını bir gözäl laf. Gözäl laf, bän sayêrım, ani benim içim o kadar adan doldu sevgiylän, saygıylan, hem Lüdmila Aleksandrovna Pokrovskaya, hem o insana da, angısı söledi bunu. «Русская дочь гагаузского народа». Neçin Lüdmila Aleksandrovna Pokrovskaya? Neçin deyni asıldan o öläydi. İnsan, angısı küçüklüünü zor geçirmiş. İnsan, angısı kalmış küçüklüündän taa bobasız. İnsan, angısı bu kadar adan inteligentliini götürdü taa bitki gününädän. Kendi incä duygularını, kendi sevgisini işinä, izmetinä, insana, angısı onunnan baalıydı nesoysa bir uurda. Bän yok işittim, ani kimäsiydi, nesiydi, o dürsün karşını da. Ani o kadar adan ne baalı o insannan, onnar hepsi o kadar adan açık hem dä pak. Neçin deyni o asıldan insanın, angı insan açık hem dä pak temelindän mi, içindän mi, o yok nicä, o ne andasıydı var nicä koparılsın. Deyecez, ani o diil ölä bir kalite, angısını var nicä sän gösteräsin bir gün, iki gün. O insan ölä, onun ölä içiydi, onun ölä durumuydu, iç durumuydu. Русская дочь гагаузского народа. Bän sanêrım, ani neçin duydum hodulluk o insandan, angısı kendi dokladında söledi bu sözü. Pek önemli. Pek önemli duymaa, te bu, hem dä şükür etmää o insana, angısı kendi yaşamasını baalattı halkımızlan, dilimizlän, istoriyamızlan, folklorumuzlan. İlkin, te dün, bän hep aarlêêrım dünkü dä dokladlara, çünkü ölä bir söz işidildi, ani karamanli dili. Diil dili karamanli, karamanli yazısı. Ani grek bukvalarınnan yazılardı gagauz teksti. Da bu insan Sovet Birlii vakıdında o ilk kurdu gagauz alfabetini. Gagauz alfabetini, angısının temelindä konuldu gramatikamız. Binnärlän, üzlärlän, binnärlän yıl mı, ne kadar, kaç yıl geeri kurulduysa bizim halkımız. Biz bileriz, ani o Balkannarda, Balkanda kuruldu, ani halkımız ölä bir meraklı halk, angısının var kendi istoriyası, angısının var kendi kahramannarı, var folkloru. Onu yok nicä bir günün içindä çıkarmaa ya da bir günün 10 yılın içindä, 50 yılın içindä geçirmää. Onnar korundu halkımızda. Da te o insan duyarak halkımızın te bu önemli kalitelerini, önemli çiziciklerini, o savaştı onu temellendirmää. Neçin deyni temelsiz duvar yok nicä yapmaa. Da te bu temeldä belli ki ötää dooru gramatikamız düzüldü, düzüldü literaturamız. Onuştan pek kayılım hem şükürüm o insana, ani dün söledi bu sözü. Asıldan o halkımızın rus kızı. Bu gerçektän bir fenomen gibi bir şey, çünkü rus bir kızı, bilmeyeräk dili, geler buralara. üürenmää, hem diil sade üürenmää, ama, nicä sölediniz, bir binanın kaavi temeli. Şükür, bobasız büüdü, ama şükür, ani bobası etiştirdi, anası etiştirdi koymaa ona bu sevgiyi hem vermää bu lääzımnı haberleri, informaţiyayı, yani var bölä bir türk halkı. Ne dä olmasa, hep o kadar dooruttu. Bu temelä, bu ayledän verilän temellerä görä Lüdmila Aleksandrovna Pokrovskaya baalêêr kendi yaşamasını türk dillerinnän dä seçer karar kısmetimizä olmalı gelmää buralara. Ve isteerim sölemää, ani gerçektän bän var nicä yanılayım, ama Lüdmila Aleksandrovna Pokrovskayanın gagauz dili gramatikası, o gagauz dilin gramatikasının temeli. Bölä derindän hem dä incä aaraştıran, bana kalsa, başka yok. O ilkti hem tekti. Bän isteerim sölemää, ani ilk yıllar, açan çekettiydik işlemää okullarda, şkollarda, en aardılan bizdä lääzımnı, faydalı yardımcı kiyatlar, o Lüdmila Aleksandrovna Pokrovskayanın kiyatları. Bakmayarak, ani o yeşil kiyatçık kiriliţa alfabetindä, biz hep o kadar aardılardık onnara. Literatura yaratmalarımızı, literatura uroklarımızı biz düzärdik, neredä bulmuşuk, kserokstan geçirmişik Pötr Çebotarinin kiyadını, kiyatçıınnan, «Гагаузская художественная литература». Bän sanêrım, ani bu adamnarı, angıları koydular temelini, ya da, deyecez ölä, duydular temeli, da ilerletmää başladılar kendi çalışmasını bu uurda. Onuştan kalêr demää, ani ko onnarın yaptıkları geçsin ötää dooru. Saygı, angısı lääzım verilsin, geçsin yıl-yıldan, asir-asirdän ötää dooru kendi uşaçıklarımıza. Bu, sanêrım, ani büünkü şkolaların baş davası. Şkolaların davası için gagauz dilin ilerlemesindä hem üüretmesindä lafedecez, ilerledecez programamızı. Ama bän isteerim şindi yalvarmaa bizim yardımcılarımızı, koysunnar, bizim televizion grupamız bulundu bu oluşta, angısı geçti Beşalma küüyündä. Bän isteerim, gösterelim onu da siiredicilerä, taa bir sıra görsünnär da bundan sora biz, elbetki, programamızı ilerledecez. Lüdmila Pokrovskaya gagauz dilinin aaraştırıcısı. Büün dä onun kiyatlarına görä okullarda hem üüsek üüretim kurumnarında üürenicilär hem studentlär üürenerlär. Lüdmila Aleksandrovna gagauz yazısının temelini koydu. Onun hatırından gagauz dilindä yazı ilerleer. Lüdmila Aleksandrovnayı bilennär söleerlär, ani o bitkiyädän kendisini işinä adamış. Ani çoyuna deyni bu uurda örnek olmuş. Örnek, nicä sevmää işini, örnek, nicä becermää işini kaliteli yapmaa, örnek, nicä cümneyä faydalı olmaa. Onu Allah yolladı bizä. O olmaydı, kim biler, ne türlü, ne soy, hem dä ne zaman çıkaceydı bizim gagauz dilimiz, gagauz kulturamız türk kulturaların arasına. O ilkti, o tekti, da o yaptı hepsini, ne yapabildi. Lüdmila Pokrovskaya 1953-cü yılda kandidat dissertaţiyasını koruyêr. Gagauzların türkü yaradıcılıı. Bu ilk bölä büük aaraştırmak, bilim işi, neredä gagauzların folkloru gösterile. Maasus o zaman belli oldu, ani Lüdmila Aleksandrovna sade dili diil, ama gagauz dilinin özelliini, unikal olmasını aaraştırêr hem dä onun gözelliini bütün dünneyä göstermää çalışêr. Açan o geldi Moskvadan 48-ci yılda taa Beşalma küülerinä da açtı dünneyä bizim halkımızı, onnarın aylelerini, onnarın adetlerini, pek siirek bir informaţiya verärdi dünneyä bizim gagauzlar için. Derindän sora çeketti üürenmää, aaraştırmaa bizim tarihimizi, bizim dilimizi. Da pek şaşılacek iş, ani insan, angısının ana dili diil gagauz dili, ama o kadar derindän açtı bizim dilimizin kanonnarını, onun zenginniini, onun folklorunu açtı dünneyä, büük iş yaptı insan. Sevgisini gagauz dilinä hem gagauz halkına Lüdmila Aleksandrovna sadecä kiyatlarda göstermedi. O herbir insana büük saygıylan danıştı, derdini annadı, yardımcı olmak için büük kuvet koydu. Büük dost Lüdmila Pokrovskaya Dmitriy Karaçobannan oldu. Ona muzeylän baalı işleri ensemää yardım etti. Hep ölä gagauzlara respublikayı, sora da avtonomiyayı kurmaa yardım etti. Büük şans yaşamamda düştü bana. Ani oldu kısmetim gitmää, onunnan buluşmaa, tanışmaa burada, Komratta, universitettä, onunnan lafetmää vardı kolaylıım. Ama en büük, ani te gittim Sankt-Peterburga da, neredä o bizi kabletti kendi kvartirasında, rus dilindä kendi evindä gibi. Da o kadar çok genä kendimä deyni açtım, aldım bu insandan. Lüdmila Aleksandrovna 2009-cu yılda oktyabrinin 7-sindä Sankt-Peterburgta geçindi. Büün Pokrovskaya Lüdmilanın duuma günündä onun mezarına Gagauzerin öndercileri, bilimcilär, kultura zaametçileri gelip çiçek koydular. Bu takım onnar saygılarını Lüdmila Aleksandrovnaya gösterdilär. Açtı dünneyä gagauz halkını, söledi yaşayannarın birisi, Beşalma küüyün muzeyin uzmannarın birisi. Bu gerçektän ölä. Bu gerçektän unikal bir iş. Muzıkacılıı biz burada iliştirmedik, ama Lüdmila Aleksandrovna Pokrovskanın partituraları, onnar korunmuşlar el yazısında da. Onnarı programmaların birisindä Lüdmila Dmitrievna Karaçoban-Marin bizä gösterdiydi. Ani gerçektän diil sade aaraştırmaa, toplamaa folkloru, ama bu insannarlan lafederäk, türküyü sesleyeräk notaları yazmaa. Bu gerçektän inanılmaz bir iş. Lüdmila Dmitrievnaylan şindi hazırlanarak bu günnerä, bu meropriyatiyalara, Marya İvanovnaylan, hepsicindän muzeydä, muzey izmetçilerinnän lafederäk, üzä dä çıktı, ani o kadaradan profesional muzıka tarafında, fortepianoda, pianinoda o kadaradan gözäl oynarmış. Ani var nicä demää, ani gagauz halkınnan meraklanmak, onu öbür meraklanmasını, beki bastırılmadı. Ama bezbelli meraklanması gagauz dilinnän taa büüktü, türk halkların birinnän taa büüktü, ne kadar muzıka zanaatlanmak, da, muzıkaylan. Ama muzıka zanaatlanmaklan da vardı nicä ona dünnä sţenalarını da açsın, dünnedä büük ad da versin, ama te ayırmış bizim kısmetimizä bizim halkımızı. Bän isteerim sölemää, onun toplumcu, ani toplamış gagauz türkülerini, belli ki onun muzıka uurundan talantı, ona yardım oldu bu, hem toplamaa, hem onu muzıkasını da koymaa notalara. Onuştan kalêr taa bir kerä şükür etmää bu insana. Mariya Stepanovna, yoktur düşündüüm, ama bu aftalar, açan başladık derindän dalmaa Lüdmila Pokrovskayanın yaşamak istoriyalarına, onun yaptıklarını taa bir kerä fikirdän geçirmää, kiyatları açtık. Bölä bir unikal bir iş belli oldu. Ani Lüdmila Aleksandrovna Pokrovskayanın adı ne gagauz dili hem literaturası kiyatlarında karşı gelmeer, ne dä gagauz kulturası, adetleri hem istoriyası kiyatlarında. Üürenmäk programasında Lüdmila Aleksandrovna Pokrovskayanın biografiyası bilä yok. Siz bir üüredici olarak nicä sayêrsınız, bu işi var mı nicä doorutmaa? Hem programada olmasa da, sizin var mı büün kolayınız programadan aşırı uroklarda, klas aşırı uroklarında bu temaya ilişmää, annatmaa uşaklara? Belli ki, büünkü kurikulum programası verer kolaylık derinnetmää uşakların bilgilerini, annatmaa onnara diil sade programadan, programa sınırlarında belli temaları. Var kolaylık annatmaa. Bän sanêrım, ani herbir üüredici büünkü gündä istoriya, kultura uroklarında annadêr bu insan için. Muzeyä geler pek çok, büün bän şindi çıktım muzeydän, Kıpçak küüyündän üürenicilär oradaydılar. Kongaz küüyündän, Kıpçak küüyündän biz gideriz, bizi teklif ettilär, tek Kirsova teklif ettilär, Kongaza teklif ettilär. Ani annatmaa. Bän sanêrım, ani programada yoksaydı da orta klaslarda istoriya uroklarında olur koymaa bu insanın vergisini, talantını, onun biografiyasını üürenmäk programı. Çünkü temel asıldan ondan çekediler. Herbir, bizä dä şindi açan lääzım olêr bir laf, bir sözcääz, bir lafçaaz nesä bulmaa, biz ilkin arêêrız onun o kiyatçıını, nicä onun kiyatçıını, Gavril Arkadyeviç, onnar bir, da, onnar bilä barabar topladılar bu laflıı, Gavril Arkadyeviç Gaydarcı, Elena Kolsa Kirillovna hem dä Pokrovskaya, da. Da asıldan herbir sözlüü, herbir işi taa ilin yapmaa, açan var temel. Temel var kana, ilin düzmää duvarları da, örtüyü dä koymaa. Temel kaavi isä, olacek iki katlı ev tä, üç tä. Onuştan, bilersiniz, benim ne taa aklıma geldi. Artık verärdik gosekzamenneri. Da gosekzamendä oturardı Lüdmila Aleksandrovna Pokrovskaya, oturardı Gavril Arkadyeviç Gaydarcı, hem dä Anna Dmitrievna Kara, o da Beşalma küüyündän, bir yıl taa ileri bizdän iki üürendi, Kişinövu bitirdi da o eni üüredicimiz olarak gagauz literaturasını götüreräk. Da bana düştü bir soruş, sordular, başka yok mu soruşunuz? Dedilär, yok. Ama Lüdmila Aleksandrovna Pokrovskaya sordu bir soruş. A ne soy taa kiyatı siz bilersiniz toplumnardan orada, o vakıtlar taa 30 yıl geeri yoktu bu kadar adan çok kiyatlık. Da benim aklıma geldi gagauz literaturası, angısını topladı Kıpçak küüyündä Nikolay Baboglu. Da bän getirdim örnek onu. Benim şindi aklımda, nicä o insanı büük sevgiylän döndü Gavril Arkadyeviç Gaydarcı. Sän görersin, onnar bilerlär bizim işimizi. Sanêrım, ani büünkü gündä üüredici olarak, açan sän görersin cuvapçılık kendi işinä, kendi çalışmana, açan sän görersin, sän boşuna nesä vermemişsin, ani o uşak gagauz dili uruunda annêêr rus dili uruunu, rus dili uruunda annêêr gagauz dilini, o annêêr, ani cümlenin düzülmesi başka türlü gagauz dilindä, o annêêr, ani türk dili hem dä slavän dilleri, onnar ayırı dillär, ama bizim üürenicilär, bizim uşaklarımız o kadar talantlı, becerikli, bilerlär nicä bir dili, nicä öbür dili. Da sanêrım, ani onuştan da te o sevgi, angısı peydalandı Lüdmila Aleksandrovna Pokrovskaya, büünkü gündä bän onu taa derindän annêêrım, neçin deyni, asıldan o büük sevgi. Beki diil senin asıldan işin, ama onnar barabar hepsicii, nicä Dionis Tanasoglu, nicä Lüdmila Aleksandrovna Pokrovskaya, nicä Gavril Arkadyeviç Gaydarcı, onnar hepsicii bir uurda savaşardılar. Neçin deyni bän görerim, büün dä bendä açan nesoysa bir soruş var. Annêêrsın, ani sän bu soruşu, o bir incä soruş, o bir ilin dä bir taraftan, ama annêêrsın, ani dolaşıklık var nicä olsun. Sän kaçêrsın kolegalarına. Da te onuştan o insannar barabar çalışmasınnan bizä örnek verdilär. Bizim işimizä dä büünkü gündä. Mariya Stepanovna, bizim programamız yaklaşêr kendi sonuna. Bän yok nicä sizä büün teklif etmeyim. Mariya Stepanovna büün geldi birkaç yapracıklan, birkaç şiirlän dä dedi. Bän okuyarkan bu şiirleri şaşêrım, neredän bu kadar kuvet. Bän yok nicä kolvereyim büün sizi. Siz okumadan bizä bu sıracıkları, angılarını Lüba Aleksandrovna Pokrovskaya, Lüdmila Aleksandrovna Pokrovskaya yazdı. Bän pek dürttü te bu sıracıklar, angılarını isteerim büün okumaa. В этом мире мы пришельцы, в мире радости и слёз. От рождения до смерти перекинут лишь жизни лист. Мы приходим и уходим, покидая белый свет. Лишь немногие надолго оставляют в мире след. Keşke herbirinin izi bu biyaz dünnedä bölä derin hem maanalı olsa, nicä Lüdmila Aleksandrovna Pokrovskayanın. Ne gözäl olaceydı. Sanêrım, ani ne soyda iz brakmasak, o iz prost olmasın. Bölä derin iz, bak, ani artık zor olacek brakmaa. Neçin deyni onun izi o tölä bir bulgurlu iz, tantanalı iz, faydalı, lääzımnı, önemli. Mariya Stepanovna, bän isteerim sizä saa ol sölemää, ani büün buldunuz vakıt da geldiniz studiyamıza. Bizim seyircilerä dä isteerim açıklamaa, ani Mariya Stepanovna Kapaklı büün seftä geldi televiziona, pek dalgalanardı, ama bän buradan ayırıca isteerim sizä sölemää, saa olasınız, ani sakınmadınız, geldiniz, annattınız. Bu aklınıza getirmeklär gerçektän önemli. Diil sade bizä, jurnalistlerä, hem o insannara, kim nezamansa buluşmuş Lüdmila Aleksandrovna Pokrovskaylan, ama o genç evlatlara da, angıları bizim artlarımıza gelerlär. Siz bizä annattınız, biz onnara annadacez, onnar programayı siiredeceklär. Onuştan bunnar için sizä ayırıca isteerim saa ol sölemää. Saygılı seyircilär, sizä dä taa bir kerä aklınıza getirerim, ani büün studiyamızda musaafir gibi bulundu Dmitriy Karaçoban adına Milli istoriya hem etnografiya muzeyin uzmanı, Beşalma küüyü Mina Köysä adına gimnaziyasının gagauz hem rus dilleri üüredicisi Mariya Kapaklı. Saygılı dostlar, hepsinizä, sizä dä saa olun, ani büün dä bizimnän birliktäydiniz. Kalın saalıcaklan, gelän buluşmaklaradan GRT kanalında.